Nawr ni fynd ymlaen at y darlleniad. Rwan ta, yn ystod y silia bora sul y mis Medi, da ni wedi bod meddwl am Teyrnas Dduw ac yn dilyn y daith o arddegau. Bydda ni'n cyrraedd yr adref Iesu Grist y bora yma, a wedyn am y ddau sul sydd yn dilyn, mi fyddwn ni sôn eto am Deyrnas Dduw, ond am Iesu ac egwyddorion a natur Teyrnas Dduw yn y byd ac yn y gymdeithas. Felly, da ni'n meddwl am fyw fel brenin sydd yn teyrnasu. Da chi'n cofio y darlun yng ngharddegau, bob dim yn iawn, perthynas rhwng y brenin Duw a phobl, hyfrydwch rhwng pobl a'i gilydd, dim rhyfel, dim newid, dim salwch a pobl yn garedig. Ac yna'r berthynas rhwng pobl ar greadigaeth hefyd, ynddo. Duw yn dweud, gwneud job i chi, dwi eisiau chi edrych ar ôl y byd yma da chi'n byw ynddo fo, o gafalu amdano fo. Felly, da chi'n cael y syniad o dduw cariadus yn frenin, ac o'r tangnefedd, ac o'r heddwch a'r cyfiawnder sydd yn Teyrnas Dduw. Iawn ddarllen cyn siarad chydig bach mwy. Y brenin Iesu, a mae'r darlun fel brenin yn dod i mewn i Jerusalem ar sul y blodau dydy. Dyma nhw'n cyrraedd Bethfage wrth fynydd yr olewydd yn ymyl Jerusalem. A dyma Iesu'n dweud wrth y ddau ddisgybl. Ewch chi mewn i'r pentref acw sydd o'ch blaen chi, ac wrth fynd i mewn iddo, dewch o hyd i asen wedi'i rhwymo a'i hebol gyda hi. Dewch â nhw yma i mi, ac os bydd rhywun yn ceisio chwistro, dwedwch, mae'r meistr ei hangen nhw, bydd yn ei hanfon yn ôl wedyn. Digwyddodd hyn mwyn i beth ddywedodd Duw drwy ei broffwyd ddod yn wir. Dweud wrth bobl Seion, edrych, mae dy frenin yn dod, mae'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asen, ie, ar ebol asyn. I ffwrdd ar ddisgyblion, a gwneud yn union beth wedodd Iesu wrthyn nhw. Pan ddeithon nhw ar asen a'i hebol yn ôl, dyma nhw'n taflu cotia drostyn nhw, a dyma Iesu'n eistedd arnyn nhw. Roedd tyrfa fawr yn gosod i cotia fel caped ar y ffordd o'i flaen, neu dorri dail o'r coen a'i lledu ar y ffordd. Roedd y dyrfa yn tu blaen a tu ôl iddo gweiddi, Hosanna, clod i fab Dafydd. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi bendithio'n fawr. Clod i Dduw y nefoedd uchaf. Roedd y ddinas mewn cynnwrf pan aeth Iesu mewn i Jerusalem. Pwy ydy hwn, meddai rhai? Ac roedd y dyrfa o'i gwmpas yn ateb. Iesu, y proffwyd o Nazareth. A da ni'n rhoi diolch i Dduw am ei air. Felly y syniad eto, da ni wedi bod yn Genesis, ac ar ddiwedd y bregath, mi fyddwn ni'n dod at Iesu. Ond y syniad yma sydd trwy'r Beibl, o Dduw yn brenin llawn cariad, gyda ddeyrnas llawn cyfiawnder. Na eich atgoffa chi ar ôl sôn am baradwys y ddau sul dwytha, nes i sôn am y cwymp ydo. Y cwymp, lle mae pobl, lle mae dynoliaeth yn syrthio ac yn gwrthod Duw fel brenin. A mae'r darlun yn dydi o'r drwg, o'r un drwg fel sarf yn sibrwd, ac yn dweud wrth adag effa, o'r adag effa, da chi'n angen Duw. Pidiwch yn gwrando ar Duw. Oherwydd mae Duw yn gwybod, os newch chi wyntaf ffrwyth, dorri'r gorchymyd, mi fyddwch chi fel Duw eich hunan. A dyna oedd sibrwd y sarf. Dyna ydy sibrwd y sarf. Dwi fi'n brenin gyda. Chi'n angen Duw. Chi'n angen Duw fel brenin. Dos na ddim Duw. Mi fyddwch chi fel Duw eich hunan. A mae dynoliaeth o hyd yn meddwl bod nhw'n mynd i allu seclo'i problemau i hunan drwy gwyddoniaeth a'i technoleg a'i datblygiadau. A da ni'n gwybod,
Dydy o ddim yn digwydd yn aill ganrif ar ôl y llall. Maen nhw'n mwrdro i gilydd, maen nhw'n newynu i gilydd, maen nhw'n farus, maen nhw'n anghyfiawn. A mae'r sarf yn sibrwd. Fyddi di fel Duw, heb Dduw fel brenin. A mae'r pant y celyn di gosod y peth yn ar y ferchog yn ei emyn. Os ydy blaen i'w mae hwn yn dod yn y 5 ucha o emynau gen i, mae rhaid i ddweud. Cos mae William Williams yn sôn am Eden. Yn Eden, cofiad hynny byth. Dwi'n cofio hynny bob amser, y darlun yr hyn da ni gael yn Eden. Bendithion nes i golli llwyth ohonyn nhw. Mae pant y celyn fwy barddonol na fi. Gollais y rif gwlydd, diferion gwlydd yn y bore, ar y car, ar y gwair, yng Nghaerdydd, yn y byd. Y bendithion mae dynoliaeth wedi golli drwy ddeud, Duw, dwi'n eisiau ti fel brenin. Dwi'n mynd i fod yn brenin yn y mywyd ac ar fy modolaeth i fy hun. Syrthion fy nghoron wyw. Y goron o bendithion o Duw wedi rhoi i ni. Mae'n syrthio i ffwrdd a da ni yn colli rheini i gyd. Ond yna, mae'n mynd o Eden at Iesu, y brenin oedd yn dod ar yr ebolasen i mewn i Jerusalem ac a fi farw drostan ni ar y groes ac at dyfodol. Ond buddugoliaeth Calfari enillodd hon, a dwi'n meddwl am pant y celyn yn codi'r goron sydd wedi syrthio a rhoi ti ar ei ben. Enillodd hon y goron yn ôl i mi. Y bendithion dwi wedi golli, y melltith fi, a'r bendithion eto sydd yn gael o gariad a chyfiawnder Duw a maddeuant yn y bywydau. Mi ganna tra bwyd Duw. Fel oedd William Jeffs yn dweud yna. Molar ddior fenna i di, fenna i di. Mi ganna tra bwyd byw. Ond yna, mae yna 6 pennill i gyd, dwi'n meddwl am gyfeirio 2. Y 2 sydd yn canu'n ffyr. Ond cyn i ni edrych ar yr ail bennill sydd yn disgrifio beth dwi'n drio i ddeud mewn chydig eiriau. Dwi am gyflwyno 3 gair i chi sydd yn codi yn yr ail bennill. Os gawn ni'r sleid nesaf. Mae'n sôn am ddraig, dydy, yn yr ail bennill. Ffydd dacwr fan a dacwr pren. Yr hoeliwyd arno dwysog nen. Yr wirion yn y lle. Y ddraig. A pam yn sôn am ddraig? Wel, yn llyfr datguddiad, mae'n ddisgrifiad o'r un drwg o Satan fel ddraig yn datguddiad 19. Fe bwriwyd hi y ddraig fawr, yr hen sarf aelwyr digafol a Satan, yr un sy'n twyllo'r holl byd. Fe bwriwyd i'r ddaear a'i anylion i gyd. Felly mae Pant y Celyn yn defnyddio darlun y datguddiad i esbonio beth sydd llyfr cyntaf Beibl, sef Genesis, y ddraig a sigwyd. Yr ail beth ydy, da ni'n dweud, yn wirion yn fy lle. Rwan, sa yna ystyr y gair gwirion wedi newid. I ni, gwirion ydy stupid. Paid a bod yn wirion, paid a bod yn stupid. Ond nid dyna oedd ystyr y gair gwirion. Ac yn ngeiriadur y Prifysgol, mae'n dweud gwirion, gwiriawn, fewn hen Gymraeg, pyr, dibechod, difai, diwai, rhywio lan di diwai, cywir, ffyddlon, geirwyr, dieuog, diweg, syml, didrwg. A wedyn, yn rhoi geirfa Saesneg am y gair gwirion. Pure, sinless, blameless, chaste, true, faithful, truthful. Yn wirion yn fy lle, oce? O, a wirion ar un ystyr yn dweud bod Iesu ar y groes a nid fi. Ond yr ystyr yn bod Iesu'n lan, ffyr ac yn berffaith. Wedyn y trydydd gair ydy, fel y gwelwch chi'n y pennill ydy, sigwyd. Y ddraig a sigwyd gan yr un. Mae y sigwyd, Beibl William Morgan ydy hwnna, Genesis 1:27. Gelyniaeth hefyd a sodra rhynga ti ar wraig a rhwng dy had i a'i had hithau, efe a y siga dy bendi. Crush ydy o'n y King James yn Saesneg.
crush. Bod rhywun yn mynd i ddod sydd yn mynd i goncro y drwg ar un drwg, a sefyll ar ben y sarf, y sigo. I mi, sigo, di glygu rhywbeth e. Sigo. Ffram yr frame tent, mae di sigo yn y gwynt. Ond i ystyr yn y fan yma di crush. Felly dewch chi'n edrych ar y pennill. Ffydd, mae'n edrych ar Calfaria. Dacwr y fan, a dacwr pren y groes, pren y groes. Yr hoeliwyd arno dwysog nen yn wirion. Yn y lle. Y ddraig a sigwyd gan yr un. Mae'r ddraig yn cael ei choncro, mae'r drwg yn cael ei choncro gan yr Iesu. Oherwydd, fe gafodd dau ei anafu a'i brifo, y drwg yn un drwg a Iesu. A mae'r dau gymal o lan, cyffwrdd yn nghalon i mor amal. Cans clwyfwyd dau conqueron, un sydd yn concro, un brenin sydd, un sydd ar yr orsedd ar ôl hyn. A Iesu oedd efe. So ni'n licio bod yn fawr ac yn ymwneud, dwi ddim yn dweud. A dyma, gaf i'r sleid nesaf rwan, dyma da ni'n cael yn weddill y Hen Testament. Da ni'n cael y Duw am fod yn frenin ar ei bobl, am deyrnasu yn halonna i bobl. Trwy'r Hen Testament, mae'n deud wrth bobl Israel wrth yr Iddewon, dwi eisiau bod yn frenin arnach chi. A weithiau mae ni'n ffyddlon, ond yn aml iawn, maen nhw'n gwrthryfela, a maen nhw'n gwrthod Duw fel brenin, a maen nhw'n gwrthod egwyddorion Teyrnas Dduw. Mae'r sarf yn sibrwd. Mi fyddwch chi fel Duw, heb Duw. Peidiwch â credu, peidiwch â dilyn. Dro ar ôl tro, mae Duw yn rhoi cyfle iddyn nhw. Iddo fo fod yn frenin ac yn teyrnasu ar ei bywyd a'i gymdeithas. Mae'r sarf yn sibrwd. Peidiwch, chwi a byddwch fel Duw. Rwy o'n chi gwybod am Jacob Ludwig Felix Mendelssohn, Barthologi, yng Nghanniad Almaeneg, rhagorol o yna, dweud, petra. Efo Bangor yna. Cyfansoddwr pianydd o'r ganedd o'r Almaen. A mae ganddo fo ddarn o'r enw Hebrid i Dduw Virtue, os da chi'n gyfarwydd ar darn, neu Fingles Cave, oherwydd i bod o wedi bod ar drip mewn cwch y 1829 i weld yr ynys ac i weld yr ogof, a dwi'n gwybod, ar ynys Staffa, ar fordir gorllwynol yr Alban sy'n enwog am yr adar pal a'r gofau. Pal Puffins, de. A da chi'n gwybod pam maen nhw'n galw nhw'n pal? Oherwydd y pig mawr yn Gymraeg, pig, sydd fel llaw siogl. Da chi'n palu. Geiriadur Prifysgol Cymru eto sy'n dweud hyn, bod gen nhw byd fel llaw. Gyda chi ddim, gyda chi air arall yn y de am llaw, oes? Nag oes? Pwy'n dod syfol yma na? Nes i glywed. So, anyway, tangent ydi o'n nhw. A be mae'n trio i wneud yn yr Hebrid i Dduw Virtue ydy cyfleu syniad o'r môr, ymchwil y môr yn mynd ac yn dod. A dewch chi wrando 30 eiliad ohono fo, gyfeillio.
Doedd costau gynesau ddim yn cariatáu fi fynd draw i'r ynys i wneud ffilmio, Aberystwyth ac Aberogwr o'n rheina. Ond, ddari chi glywed o ar y dechrau yn y fan yna, y recurring theme. A mae newid o offeryn, weithio mae'n uchel, weithio mae'n dawel, ar yr obo mae ar y ffigur. Mae o trwy y darn i gyd yn mynd ac yn dod. A dyma'n rhaid i gael yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Mae Duw eisiau bod yn frenin ar eich bywyd ac ar y byd ac ar y greadigaeth. Dro ar ôl tro mae Duw yn ei gariad i gofyn hyn i ddynoliaeth. Ac yn aml iawn mae dynoliaeth yn gwrando ar y sarf sydd yn dweud, dych chi'n angen Duw, chwi a fyddwch fel Duw. A mae'r recurring, thema yn cael ei ailadrodd drosodd a throsodd a throsod. A os newch chi edrych ar y Beibl yn y cyd-destun yma, da chi'n sylwi arno fo'n hanes Israel, cariad Dduw at ei bobl. Abraham, nath o alw Abraham i ddechrau dod. Dwi am i ti adael dy wlad, y bobl, dy deulu, mynd i ble, dwi am ddangos i ti, byddai'n wneud i yn genedl fawr ac yn dy fendithio di a byddi'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Byddai'n fendithio rhai sy'n dy fendithio, melltithio rhai sy'n dy fychanu di, a bydd pobloedd y byd i gyd yn cael ei fendithio trwy ti. So mae dewis teulu sydd yn tyfu genedl fawr, cenedl Israel. A mae Duw trwy'r Hen Testament am fod yn frenin ar y bobl yma, ac am fod yn bresennol yn ei bywyd nhw. Da ni gweld hynny, Duw yn ei harwain nhw o'r aifft, o'r gaethiwedd, i'r anialwch. Dwi eisiau fod yn Dduw yn frenin. Trwy'r anialwch yn rhoi deg o'r chymyn iddyn nhw. Dwi eisiau i chi wybod beth i egwyddorion Teyrnas Dduw. Sut da chi fod i gaddu eich gilydd. Mae trefnu ddelio mewn pechod nhw drwy'r adersau ac yn y blaen. Mae'n cael tabernacl. Ac yn y tabernacl mae Duw yn dangos i bresenoldeb yn y secina. Maen nhw'n mynd i wlad yr adnewid. A mae Duw yn parhau efo nhw. Dwi eisiau bod yn frenin. Dwi eisiau teyrnasu mewn cariad yn eich bywyd a'ch bodolaeth chi. Maen nhw'n adeiladu teml fel arwydd o bresenoldeb Duw. A Duw yn parhau. Ac yn parhau. A drwy'r amser mae'r sarf yn sibrwd. Chi'n angen o. Chi'n angen o. Byddwch chi iawn. Byddwch chi fel Duw. Nes da ni'n dyfar yr arglwydd Iesu Grist ei hun. A mae'r Iesu yn syfrdanol yn dod fel brenin, fel dda'n ni weld Sul y Blodau, mynd i mewn ar ein bolasyn. Ond mae hwn yn gwahanol i frenhinoedd y ddeia. Oherwydd na cariad ydy ffordd o. Oherwydd na gwasanaethu ydy egwyddor o. Oherwydd na bethu a'r hoi ydy natur y Duw yma. A dod â chyfiawnder i deyrnas i'r byd. Felly mae hyn i gyd, dwi wedi trio chwipio trwy fo, yn creu daflun o Dduw yn teyrnasu mewn cariad fel brenin dros i bobl, yn galw pobl i gredu ynddo fo a'i ddilyn, yn galw ar ei bobl i ddod i deyrnas i fewn i'w cymunedau a'i cenhedloedd ar y byd. A mae'r sarf dal i sibrwd. Dwy deyrnas, teyrnas Dduw, teyrnas cariad, teyrnas cyfiawnder, teyrnas tywydwch. Yn gwrthdaro yn erbyn ei gilydd. Pam bod hyn yn berthnasol? Mae'n berthnasol oherwydd bod y brenin yn galw ni i berthynas hefo. Heb y brenin, fydda ni'n cael maddeuant a trefn ar y bywyd. Trwy alw ni berthynas efo fo, mae'n rhoi allawdwriaeth i ni. Mae di trefnu ffordd i cadw ni drwy Iesu'r brenin a groes a'r atgyfodiad yn bod ni yn ddiogel. Pam bod hyn yn berthnasol, yn gymdeithasol? Dewch mi roi 3 enghraifft wrth gloi i chi.
Gyda i lun yn y fan yma. Yna ddau dweud gan hwn. Digartref Tottenham Court Road, wythnos ola mis Awst. Pebyll y digartref yn y fan yma. A'r cwestiwn da ni'n ofyn ydy Duw y brenin yn y sefyllfaoedd yma? Ydy Teyrnas Dduw yn cael ei weithredu yn y cymdeithas ni? Chi'n gweld y wal yn tu ôl i'r pebyll? Mae gen i lun yn fama o'r siop. Oedd yr eintegronig siop Lazwni, dodrefn gridfawr i chi osod yn eich tŷ. Digartref ac angen cyfleus mawr i brynu stwff i'ch tŷ. Ydy Duw yn brenin yn y sefyllfa yma? Ydy Teyrnas Dduw yn cael ei gweithredu? Yr ail enghraifft ydy Gaza, yn ymladd ar lladd gorffwys sydd yn digwydd yn y fan honno. Teuluoedd yn cael ei dinistrio, yn arbennig ochr y Palestiniaid. Ond maen nhw trwy'r adag yn dweud, wel ia chi nath ymosod arna ni, llygad am lygad, dant am dant ydy'r egwyddor. Polio, y salwch difrifol yna, yr effeithio'r blant. Plant yn cael ei lladd. Mae plant fel yn plant amwirion ni yn marw ar y strydoedd ac yn eu cartrefi. A da ni'n gofyn, Duw yn brenin y fama? Ydy Duw yn teyrnasu dros y sefyllfa yma? Ydy egwyddorion yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei gweithredu yn Gaza? Na, dydyn nhw ddim. Mae dynoliaeth yn euog o wrando ar sibrwd y sarf. Chwi a fyddwch fel Duw. Da chi'n angen o. Da chi'n angen ei gariad. Da chi'n angen cyfiawnder. Byddwch chi'n iawn efo'ch technoleg, eich gwyddoniaeth a'ch datblygiadau. A'r trydydd sefyllfa a gyfwng ysbrydol Cymru. Hynny yw, mae busnes Duw yn teyrnasu a Teyrnas Dduw yn cyffwrdd bob dim. Tair enghraifft ydy hyn. Yng Nghymru heddiw, 45% o bobl sydd yn arddel y ffydd Gristnogol. Da ni mewn lleiafrif mawr, pobl y brenin. A'i dymuniad Duw ydy fod y dystiolaeth Gristnogol yn gwanhau yng Nghymru. A'i dymuniad Duw ydy bod achosion rybyd i res yn dod i ben nawr ac yn ystod yr 20 mlynedd nesaf, os di pethau'n aros yma. Di Duw ddim yn cael ei osod yn brenin cariadus y lywydau pobl, a dydy egwyddorion Teyrnas Dduw ddim yn cael ei gweithredu. Oherwydd mae'r sarf yn sibrwd. Chwi a fyddwch fel Duw, da chi'n angen nhw. Da chi'n angen nhw. Ond heb y brenin yma, da ni'n gweld y llanas sydd yn digwydd. Yr anghyfiawnder, y casinau, yr iselder ysbryd, diffyg ystyr, a da ni fel rhan o deulu y brenin yn cael y fraint o'i arddel a chyhoeddi y newyddion da a byw egwyddorion y deyrnas a gwrthod gwrando ar sibrwd y sarf. Wythnos nesaf nawn ni fynd ymlaen i edrych ar Iesu, seidiaeth yr Iesu ac ymddygiad Teyrnas Dduw. Er mwyn i enw. Amen.